Nis d'Aglo que sus mono la Plano de Roueliu, lo site de Kerbus ba focaliza susè los dariés fiots de la cruzada contro los Albbicheses. En 1255, los enemits franceses e aragunnezes son en plenonegoiu. l’ai frontiro s’apprest una bulega. Kerbus es un plazo esrateco. San Louis fa de sacunquesto un enjc politic e militar. Al cap d'une série de quelques semaines menées per Pierre d'Auteuil, senescal de Carcassonne, et l'ancien seigneur Qatar, ou Libier de Termes, la citadelle o tumbo e région l'escarcelo franceso. Darie rie Qatar, qu'elle ben fortalez au al au de Puech Laurens, Pero Pertuso, Termes et Aguila. Los cinq fils de Carcassuno ban défendre la nouvelle frontière créée par le tractat de Corbeil en 1258. Conlusiu de lai negociaciius franco-aragunnezos. Per quatre segle, l laaicurbièros e lo Felunlhedes banda quien la constitui un oonono de frontè a laaiportos del russelliu espagnol. Protegido per aqueli furtalezos, l’aicurbièro se vantave erá d’un enssemple defeniu fach de simpls bornos e quis, tal como la Borno de Belesttà, mas tave de castells e plazo fortos intermediarioss ne devoron un vei de vestigis, como Castelfiè la Caaudiès ou de Tupunmes e Bucatus: Espil, Miraral, Gaito, Bado ou la Tour de Frazo. Barriero naturalo, lo paatge se transforma ducos per afirmar la frontè nubelo. Lai corbierèros auriion pugutese sunque no zono de rupturo. Dinlus facs, aquesto zono de marcho fuè tab be rico d’cambis, tant culturals comoconos. Tal o es la realidad del fenulliedes y de la courbières al encoque y refurque de marcación entre Franco y España, Uzzita y Catalá.